Peter tunnee on jälleen lopuksi pelää pikkavikkaa aika istutua maha kamereita ja filmitä videot. Kool just alkas, vähemmän minun jaoks ja mus on ka paljon teie jaoks, just mõni nädal tagasi. Teen sellise väikse tagasihoidliku loosi. See video on tehtud koostöös vestluskaartide ja Avstaffiga, nii et suur aitäh neile! Selles loosis on võitjaid lausa 3, ehk siis mul on 3 asja, mida teie kõigi vahel välja loosida. Nüüd musun on kõige aeg teile tutvustada, mis on selle loosi sisuks. Kui ma juba mainisin, on üks selle video koostööpartneriteks vestluskaardid ja esimene auhind on just nende poolt välja pandud, milleks on Ask Noored. Mina olen väga suur Ask seltskonna mängukaartide fänn ja ma olen nende esimest mänguvist vähemalt 5 korda läbi mänginud sõpradega. See Ask Noored on just nende kõige uuem mäng. See mäng ongi siin loosis põhimõttega, et kes iganes selle võidab, et tal jääkaks sõpradega vahetunni ajal igav, et nad saaksid seda kõik koos mängida. Ask vestluskaartide kohta saate veel rohkem infot nende Instagramis ja Facebookis. Instagrami panen siia ja Facebooki ka siia. Nii et minge kindlasti jälgige neid Instagramis ja Facebookis. Endale saab soetada Ask Noorte kaarte suurematest raamatupoodidest, Brains Gamesist. Nüüd kui te peaks nüüd võitma, siis endale need soetada on igal juhul teil hea võimalus. Nüüd selle loosi 2 järgmist toodet on Avstaffilt. Teevad selliseid lahedaid koomiksitega särke, vihikuid, märkmikuid, kotte. See on väga palju erinevad valikud. Kõik koomiksid, mida nad nendele toodetele peale joonistavad, mitte otseselt ei joonista, aga enne joonistavad üles, siis printivad need siis toodetele. Nende eesmärk ongi siis inimesteni tuua selliseid elulisi ja veidi ka üle võlli keeratud olukordi, mis võivad meie kõigiga juhtuda, aga seal on ka samas selliseid lahedaid mõtteterakisi, mis on toodud hoopis teisele tasandile. Kui ma neid toodet teile kohe näitan, siis te saate aru, mis ma mõtlen. Särk näeb siis välja selline ja mulle nii väga meeldib see koomik siin peal. Siin on selline hobuse näoga inimene, kes küsib, et mis looma sinu arust oleksin ja miks. Ja siis siin on ka selline üks naine peal. Ja minu arust see koomiks on väga keeluline, sest et vähemalt minul on küll olnud sellist olukordi, kus me sõpradega teeme nalja või küsime, et too, mis looma nägu tema on või mis looma nägu mina olen. Sest et mõni inimene lihtsalt näeb välja väga mingisuguse looma moodi. Mõne teisega on jällegi raskem seda võrdlust tuua. Ja see koomiks toob minu arust seda väga hästi esile või väljendab seda olukordi. Ja nüüd selle riideskoti juurde. Mulle üleüldse on hakanud väga riideskotid meeldima, sest sa saad lihtsalt neid kanda nagu võtad sangas, lihtsalt kannad või siis sa paned õla peale ja see kott on täpselt nagu perfektse pikkusega, et sõla peale panna. Ja koomiks, mis siin peal on, näeb välja selline. Siin on siis üks mees, kellel on käes ring, siis küsitakse, et või öeldakse, et oi, te tulite siia suure ringiga. Ja tavaliselt, kui sellist asja öeldakse, siis mõeldakse, et oot, sa tulid nagu, oleksid võinud näiteks otsema teed pidi tulla, aga siis öeldakse, et oot, sa tulid nii suure ringiga. Aga siin on nagu see väljendatud, et siin on lihtsalt mees, kellel on suur ring käes. Mulle megalt meeldib selle koomiksi mõte või see idee, mis selles on. Ta on väga palju teisigi koomiksid, nii tuleb aina juurde. Ma tahaks öelda, et minu lemmik koomiks on India koomik, sest et mu tädil on paar nende asja, mis on sellega ja see on lihtsalt nii vahva või nagu nii hea mõttega. Seal muidugi veel palju lahedaid koomiksi. Ma panen siia peale, et saaksite, ma näitan teile oma lemmiku, mis ma leidsin internetist. Te toodete saate osta nende kodulehelt, mille ma panen siia, et te saaksite ja minna ise ka vaadata, mida te endale soetada tahaksite. Ja nende Instagrami ja Facebooki panen ka siia ekraanile, et te saaksite minna neid jälgima ja vaadata ja olla kursis nende tegemistega. Ja nüüd veidike osalemistingimustest, et kuidas neid auhinde endale võita. Esmalt peaksid olema subscribe inud või eesti keeles siis tellinud minu kanalit, vajutage seda punast subscribe nuppu ja oletegi sellega done. Followge mind Instagramis, sest et see on pool YouTube'i, pool Instagrami loos, mu Instagram on Melanie Lindeberg, nii et minge followge mind. Ja kui te tahate võita Avstaffi asju, ehk siis seda särki ja riidest kotti, siis followge ka neid Instagramis. Instagram on avstaffxyz, nii et kiitusti tehke seda. Viimaseks kirjutage siia alla videokommentaaridesse enda Instagrami kasutaja nimi, kus ma saaksin teiega ühendust võtta võidu puhul. Loodan väga, et mitmed teist võtavad osa. Ja et näeme mingis järgmises videos ja näeme peagi! Tšau!